Aji la khobor koi dibo bola ase, ajikali dunia pura te etu la opor te bishi gorom gorom charcha kuri ase. Kinika Myanmar te military coup hoise, military khan pra government ke girai dina control kuri loise. Etu nishina hobole thakise ase Russia te. Hoile bi aji sham tak tu gopal bhal Belarus pra intervene kuria pra peace takhan majo te loise ase. Russian military na hoile Russian laga government aru Wagner group takhan majo te. Kote pra shuru hoise, ki nimite etu hoina ase, etu sob detail tu moi apni ke etu la video te koi dibo. Kile mane aji bujur cha kale rati pra bishi manu pra request bi kuri ase, hudi ase, detail pra morom pra koi dibo na. Tu hoile apni khan dikhibo para etu screen te etia moi dikhai ase. Etu tu hoile Wagner group laga chief aro tai laga sipai khan tu hoile Russia chari kena jai ase, Belarus jai ase takhan tu. Takhan tu Russia te ekta jaga te thakishe, takhan la base thakishe, takhan la etu company laga camp kunu thake, army laga etu nishina laga thakishe. Hoile bi etia tu etu Russia aro takhan maju te Belarus pra mili kena, Belarus pra initiate kurina deal ekta banai dishe. Etu la deal hisab te takhan tu Belarus te jaina thakibo ena koa ase. To yate apni khan video te bi dikhibole pari ase, bishi etu Russian laga citizens khan pra jama kurina Wagner group laga chief aro tai laga sipai khan logote bye koa laga tu hoile kuri ase aro tahan ke cheer kuri di ase, hala kurina chilai kena tahan ke kotha kura nishina etu nishina kuri kena tahan ke bye bye koi ase. Aro ekta side te Russian laga citizens khan bishi manu khusa uthi kena Russian police khan logote apni khan tu traitors khan ase, yani apni khan pra moikhan laga desh, moikhan laga country bikai khai ase, etu nishina apni khan tu bikai kha manu ase eneka khushi namane etu Wagner group khan ke aro Wagner la chief ke support kuri kena ena kunba citizens khan pra khusa uthi na Russian police logote chila laga etu khan video bi bishi viral jai ase, etu moikhan video te bi dikhibo pari ase. Tu etu kote pra shuru hoise? Bishi manu jani thakibo, Russia Ukraine tai jun war kura la opor te update dia time te moi hodai koi di thaki, hoile bi najana manu khan karne Wagner group tu hoile kun khan ase koile Russia te private military laga company ekta ase. Etu kineka India te bi military thake, Indian army khan nishina. Etu government laga ase. Hoile bi private laga company thaki ase etu Wagner group tu. To yate tu hoile khali Russia manu hi nahoi. Hoile bi mercenaries kun tu koi, etu alag country manu khan dusra country te, dusra country laga war te modot kuribole jai, etu khan nishina. To sob country laga mili ase etu Wagner te tu. To etu khan pra tu Russia pra Ukraine ke invade kuria, Russia pra Ukraine chini lobole koshish kuria, kabja kuri lobole koshish kuria, tate modot kurishe. Russian laga sipai khan ke mili kena tahan bi, particularly Bakhmut te bishi murishe etu khan, Wagner laga sipai khan bi bishi murishe, Bakhmut te war kura time te. Main tahan tate thakishe. To etu nishina war kuri thaka time te, complaints khan bi bishi ahi thakishe, Wagner la chief phale pra moi apni khan ke bi koi dina ahishe, ki bunduk guli bomb khan tu hoile thik supply nakure Russian laga sipai pra koina. Aro Wagner la chief pra tu hoile etia thakia Russian military laga leadership khan khushi napaibo na awaz uthaishe. Aro tahan pra ekta rally nishina bi luishe. Tu etu rally lua tu Russian sipai laga dangor sahab khan laga against te tahan la leadership thik nai koina etu Wagner group laga sipai khan pra protest kura nishina ekta rally nishina luishe. Etu piche te Russia pra tu hoile koishe, etu khan pra tu Russia laga against te jai ase, saza dibo ena koishe. Wagner group laga sipai khan kun khan pra Russian laga leadership khan thik nai koina protest kurishe, etu khan laga against te saza dibo, nahoile action lobo ena koa tu etu khushi napa hoishe Wagner laga chief bi. Kile mane fight kurishe Russia nimite, aro Russian sipai logote mili na tahan pra etu tahan ki koishe etu manishe. Hoile bi last te tahan ki aro etu tahan thik nai koina awaz utha time te aro tahan ke saza dibo koa tu etu khushi napa hoishe. Aro etu Wagner laga chief pra tu hoile koa ase, tahan pra awaz uthaise. Kile mane Russia manu khan tu corruption te etu nishina thaki dibole mon nai. Aro kunba leaders khan laga kotha te hi eneka thaki dibo mon nai. Ena koina Wagner chief pra tu hoile awaz ola shuru hoishe. Hoile bi etu piche te etu Russia khan pra tu mania nai. Tahan pra etu awaz ola tu namani kena aro Wagner chief laga ghor te bi aro headquarters khan te bi jana raid kurishe koa ase, bisarishe koa ase. Tate poisa khan bi bishi cash khan bi paishe koa ase. To etu piche te tu etu Wagner pra bi tahan pra ki kuribole bhabna ase, etu kuribo koina tahan shuru hoi jaise. Duita city, chakali tak, duita city tu Wagner group khan pra kineka etia Russia pra Ukraine te jaina chini loi ase, kabja kuri loina jai ase, bosti aste aste ekta duita pra. Etu nishina Wagner etu Russia laga private military khan pra tu hoile Russia laga city khan tu aro kabja kuri kena aha shuru hoi jaise. To chakali tak duita city tu hoile kabja kuri loina ase Wagner group pra. Aro Moscow phale tahan tu jai thakishe. Moscow tu Russia la capital ase. To ketia etu Russia la capital tu hoile Wagner pra kapcha kuri lobo, etu tai la hath te jai jabo. To main target tu etu thake. To hoile etu coup kura time te na, etu main target tu etu thake. To enika jai thake time te Russia pra bishi warning bi dishe, nahibi tate phale nahibi kona. Hoile bi Wagner khan tu hoile jai thakishe. Etu jaishe koile definitely bishi bia pra larai olabole thakishe. Russia pra Ukraine logote invade kuribole, khidai dibole, kapcha kuri lobole nohoi na, Russia aro Russia majo te hi bishi dangor larai olabole thakishe, aro bloodshed hobole thakishe. Hoile bi kopal bhal etu nishina gorom gorom hua time te Belarus pra jaldi hi intervene kuri loishe, aro Belarus pra tahan majo te kotha kuri dina deal ekta banai dishe, aro Wagner group pra bi acha kona, etia Wagner group tu hoile Russia te nathakina Belarus te jaina thaki jabole ase. Belarus laga president aro Russian laga president Vladimir Putin taijon bi sathi ase. Aro Russian president Vladimir Putin aro Wagner chief taijon tu ja 20 sal pra jana jani ase ena ase. Etu pra Putin pra tu le jane ase etu manu kiman capable ase aro etu manu pra ki kuribo pare. Etu karne Putin pra bi acha koina etu mani loina deal tu banai loishe ase. Etu piche te Ukraine laga president Zelensky pra koa ase, etia Putin tu bishi bhoi khai kena chupai kena berai ase na ase. Obviously, etu tu bhoi tu khabole ase, kile mane target tu tai ke poila kuribole ase. Hosa pra Wagner khan pra tai ke aro attack kurina aise koile. Aro Ukraine khan pra koa ase, dunia manu khan lode, dunia manu khan sabi, kun laga country na hoile kun manu khan pra Russia tu bishi takat ase, kile bi girabole naparibo, na hoile giribole naparibo, ena koa tu aji etu giria tu shuru hua ase, aro etu shuruat ase Russia giria laga tu, ena koa ase. Hoi, definitely internal Russia majo te hi ena jhamala hoishe koile, tai kiman powerful hoile bi, etu asani pra giri jabo. Aro Putin pra bi etu hua piche te koishe koa ase, etu internal issue tu bishi khatra ase koina. Mane Russia majo te hi ena larai khilishe koile, tahan tu bhitor te pra bishi weak hoi jabo. Aro sobse khatra tu etu hi ase ena koise. Tai pra bi etu ke admit kurishe koa ase. Kile mane koishe koile, etia alag country khan pra Russia ke girai dibole tu hoile next to impossible eneka bi kobo pare. Kile mane koishe koile, Third World War olai jabo, Russia ke bishi jabardasti alag country pra jaina fight kurishe koile. Kile mane dunia te sobse nuclear weapons bishi thake tu Russia lote thaki ase. Etia dunia te sobse bishi, sobse khatarnak la bomb guli khan, kuntu poila Japan te, Hiroshima te, etu atom bomb phelaishe, etu nishina khatarnak la bomb khan ko ase, nuclear weapons khan, nuclear la bomb khan tu. Etu nishina tu Russia lote thaki ase. Tahan lote jabardasti kurishe koile etu istemal kuribo, aro etu istemal kurishe koile dunia pura effect hobo. Etu nimite kun la country pra bi jabardasti tahan lote, Russia lote na kuribo. Third World War na olai dibole, etu ke prevent kuribo nimite, dunia manu ke morom kuria, dunia manu ke bachabo nimite. Etu pra hi etia NATO pra hoile bi, Ukraine ke bunduk guli bomb pra tu modot di ase hoile bi sipai khan pathai na ena tu kuribo na pare. Kile mane tahan lagi baje kurishe koile etu nishina olabole ase. Tu hoile bi Putin pra bi khud koa ase, iman powerful wala babuju bi, babuju koa tu kunba manu najani thake, mane babuju koishe koile etu nishina thaki kena bi koa laga koa ase. To etu nishina tahan khatarnak thakile bi, bunduk guli iman thakile bi, tahan majo te pra jhamala ola tu nahobo, khatara ase ena tai pra bi koishe koa ase. To etu hua piche te Putin pra tu hoile etu Belarus laga president Alexander Lukashenko lote bi thanks di ase, tai pra eneka deal banai dina etu jhamala ola te pra rokhai dia tu. Hoile bi etu kiman tak jabo kobole tu napare. Etu hua piche te Wagner group khan pra tu Moscow phale jai thake tu acha kurina tahan rukhi jaise koa ase. Aro etu nishina bishi gorom gorom hua time te Moscow te pra alag country nahole alag jaga te jabole laga flight khan bi pura full hoi jaise koa ase. Tickets khan pura sold out hoi jaise koa ase. Kile mane bishi manu Moscow te Wagner khan ahi ase, larai khilile koina bhoi pra ola nimite. Hoile bi ja kali rati pra Wagner group khan tu hoile Belarus te acha kurina jai jaise koa ase. Etu deal mania bishi tu. To Wagner khan tu private laga company ase. Tahan lote bishi tahan pra khushi pala deal dia hi hobo. Etu pra hi acha kurina mania hobo. Nahole acha kurina namanibo tahan tu. Hoile bi Belarus te jaina bohibole ase koi. Etu private laga company ase. Thik pra Russia pra deal dina thakibo. Etu piche te dunia laga sobse thun manu Elon Musk pra ekta meme share kura ase. Kunu te duita bi Russia manu etu nishina hi tai dikhai ase, depict kura ase, Russia la flag hi dali na. Aro ekjon pra piche pra Russia pra Russia ke maribole eneka bunduk rakhi ase. Aro tai pra likhina ase, "Trust nobody, not even yourself," ena koise. Kun ke bi biswas na kuribi. Apni nijor ekla ke bi biswas na kuribi eneka. Etu meme ase, obviously apni nijor ke tu biswas kuribi. Hoile bi kun ke bi trust na kuribi, kun ke bi biswas na kuribi eneka ekta meme share kura ase. Etu jhamala hua time te. Kile mane ekta time te ja ek sal te tu Wagner aro Russia khan tu mili kena Ukraine ke fight kurise. Aji tu Wagner aro Russia taijon majo te hi larai ola bole ase. Aru etu la opor te etu US laga intelligence khan para tu hoile jani thakishe koa ase. Hoi, tahan koa bi koishe, moi bi apni ke news te bi update di thaki. Ena tahan majo te jhamela olop ase, aru Wagner khan para bhitor te para tahan ke Russia ke control kuri bole koshish kuri ase koina. Etu tu hoile hosa para ola bole thakishe. Hoile bi etia tak tu ola nai. Apni khan dikhibo para etu tu hoile Himachal laga Kullu koina thake te bishi bia para barish hoina flood aha para bishi gari khan ena lui jai na bia kuri dia la tu moikhan dikhibo para ase. Aru apni khan dikhibo para ekta video etu tu aji Haryana te hoishe koa ase. Ekjon maiki ke bachai luishe koa ase. Koba bhal maiki tu muria nai koa ase. Etu la gari te boha tu hoile bi gari tu hoile pani para lui jabole kura moikhan video te dikhibole pari ase. Koba bhal etu gari bi bishi locals khan mili na rushi para bandi kena ena tani na khara kuri ase. Hoile bi lui jaise na bachabo parise gari tu, etu tu janibo para nai. Hoile bi maiki ke tu ekjon yate boha ke tu bachai luishe koa ase. Etu nimite ajikali bridge nathake laga pani bera jaga te moikhan Nagaland te bi ena bishi jaga thake, bridge nathake na pani te para, nodi te para par hua. Ena khan te hushar kuribo lage, bishi khatra ase. Madras High Court para tu hoile ekta case huna time te koishe koa ase, judi maiki aru mota taijon shadi hua piche te, maiki tu eku kam nakurile bi, tangka napaile bi, poisa nakamaile bi, tai housewife kurishe koile, kuntu ghor te bohina bacha khan ke sai, ghor ke sai, bhat sat banai na khilai, kapra khan dhole, sob kam ghor laga tai para 24 hours kam kuri, etu nishina thake housewife khan tu, bishi bhag tu. To etu nimite taijon shadi kura piche te mota para kiman ghor mati ki saman kinibo, etu te maiki la bi equal share ase na koise. Kile koishe koile, court para koise, kile maiki la bi equal share ase koile, tai poisa nakamaile bi, tai indirectly mota laga thun nahoile mota poisa kamai dibole, mota age jai dibole, mota la kam bari dibole te tai contribute kuri ase. Ghor tai para sob sai kena. Nahoile mota tu hoile etu alak manu ke poisa di kena tai la ghor sabole dibo, bacha khan ke sabole dibo, etu la poisa khilabo. To etu nishina maiki ke bi poisa dile, tai bi poisa kamabole thakishe, ghor la kam kuri ase, 24 hours etu bi limit nai, kiman hours kam kuribo. Etu nimite taijon shadi kura piche te mota para kiman ghor mati saman thun lobo, tate maiki para poisa nakamaile bi, maiki para nakinile bi, tai laga bi, maiki la bi equal share ase na court para koishe koa ase. Aji la khobor iman thakishe. Moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nale.